lu ai laban nhtoi rai u ga law. Dai ni, hkung rawt ai laban nhtoi, masat laban hta, online hku na kalang mi bai Karai Kasang mungga htawn tsun na ahkaw ahkang lu la ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni, hkung rawt nhtoi laban mungga n-gun atsam la lu na matu, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 5 kaw na 7 hpe hti na nngai. Dai lamu kasa mahtang, numsha yan hpe tsun mu ai gaw, nan hkum hkrit myit, wudang hta jen da sai Yesu hpe nan tam nga myit dai hpe ngai chye nga nngai. Shi nang e nga ai n rai, shi tsun da sai hte maren bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Bai alawan pru wa nhtawm, si ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai, ngu nna shi a sape ni hpe tsun dan mu. Yu mu, nanhte a shawng e Galile mung de shi sa wa na ra ai. Dai yang e, nanhte shi hte hkrum na marin dai. Dai Chyum ga hta mahta nna, dai ni na n-gun atsam la lu na matu, mungga ga baw hpe, hkrung rawt sai Madu hta kunghpan wa ga, ngu na jaw da ai hku re ai. Hkrung rawt sai Madu hta kunghpan wa ga. Hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan ni hta kaba di htum ai ahkyak kaba rai nga ai. Lama na Madu Yesu Hkristu gaw n hkrung rawt ai rai yang gaw, dai ni Hkristan nawku hpung nga na lam n nga ai. Shi gaw teng teng dai si du hpe hkrung rawt nna, dai ni anhte hkrum hkra na tsin-yam mahkra hpe shi a asai hte galai kau ya na, htani htana hkrung ai Madu re lam hpe, dai ni anhte madun dan ai majaw, dai ni anhte Hkristan nawku hpung ngu ai byin pru wa ai lam rai nga ai. Rai timung, dai ni hkrung rawt ai lam hpe, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw kamsham ai hte, myit mu myit hkut ai hte kamsham ga ai rai timung, law law wa mi gaw, dai ni ndai hkrung rawt ai lam hpe n kam ai, dai ni du hkra n kam ai lam law law anhte mu lu ga ai. Chyum mungga hta Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai lam sakse law law hpe mung mu lu ai hku re ai. Kabu gara shiga laika mali tup kaw yu shaloi, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ting kaw yu shaloi, yawng kaw sakse sakgan hte hkrak hkrak nna lawm ai hpe mu lu ai hku re ai. Ya Mahte laika daw kaba 28 kaw yu shaloi mung, Madu Yesu Hkristu gaw wudang hta jen da hkrum nna lup makoi kau ngut ai hpang, Yuda laban nhtoi a, Yuda, shawng na nhtoi jahpawt, Yuda laban nhtoi lai ai hpang, bat langai ya nga tsun nga ai. Rai timung, dai ni anhte, dai ni na hku re yang, anhte na hku re yang gaw, laban jahpawt, Yuda ni a laban gaw, 6 ya jahpawt, 6 ya shani rai nga ai. Dai hpe lai nna, dai ni na anhte a laban jahpawt jau jau aten hta Madu Yesu hkrung rawt wa ai lam, mungga kaw tsun nga ai hku re ai. Mahte laika kaw yu shaloi, Magdala Mari hte kaga Mari yan gaw, dai Madu Yesu Hkristu a lup makoi da ai lup de laban jahpawt jau jau lung sa wa ai lam hpe tsun ai. Lung sa wa ai shaloi, ndai gaw, dai lup makau de du wa ai shaloi, nnang nawn kaba nawn ai lam hpe tsun nga ai. Nnang nawn kaba nawn nna gari ai hte, manu mana shun ai hte, ndai gaw, ndai mabyin a majaw, ndai lup a chyinghka ni hpaw malang mat ai. Shaloi ndai gaw lup sin nga ai hpyen la ni, ndai mabyin hpe mu nna grai hkrit ai hte, si masha zawn re nna, ging tsap mat ma ai, nga na Chyum laika hta ka da hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai hpe mu ai shaloi ndai lam e mabyin ngut ai hte, Madu Yesu a moi mang ndai lup hta n nga mat sai, n nga mat sai. Dai ten hta dai lup kata gaw Madu Yesu hpe makoi da shara gaw lamu kasa langai mi dung taw nga ai. Dai hpe Magdala Mari yan wa mu ai, Madu Yesu a moi mang n nga sai. Shaloi ndai lamu kasa hpa tsun ta, nang hpa tam nga ai ngai chye ai, nanhte Madu a hpe tam nga ai n re i? Nanhte Madu nanhte hpe tsun da sai hte maren, shi nang e n nga ai, hkrung rawt wa sai. Madu Yesu hkrung rawt wa sai lam hpe ndai lamu kasa wa tsun dan ai. Dai rai majaw, ndai hpe grai kabu ai hte, Magdala Mari yan gaw sape ni hpe sa tsun dan na gat pru wa ai. gat pru wa ai shinggan gaw, ndai gaw Madu Yesu hkap tau la ai, ngu hpe mu lu ai. Daw kaji 9 hta tsun ai, Madu Yesu gaw shan hpe hkap tau la nna, da, hpa baw tsun ai ta, Madu Yesu gaw, "Ngwipyaw nga myit ga, ngwipyaw nga myit ga," Madu Yesu hkam hpe hkap tau la ai. Shaloi ndai Mari yan grai kabu ai hte lahput hput di nna, Madu Yesu Hkristu hpe ginshum let, ginshum nna shi hpe nawku ma ai, Madu Yesu hpe. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw nye a hpunau ni hpe sa tsun dan na, Galile mung hta hkrum na lam hpe htet dat ai. Htet dat ai lam re ai. Nang gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, hkrum ai hte ngwipyaw nga myit ga. Dai ni Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam gaw, dai ni ngwipyaw ai lam, ngwipyaw ai Madu ngu na anhte mu lu ai lam re ai. Dai ni mungkan shinggyim masha, yubak ningsin hta lum mat wa hkyen sai ni hpe ma ga, shi a asai shan hte, asak hte rang nna, dai ni ndai kaw na anhte hpe jahkrung sharawt la ai, shi nan nan hkrung rawt ai hte, dai ni anhte a yubak ningsin kata kaw na hkrang shaw la ai lam re ai. Dai rai majaw, shi ngwipyaw nga myit ga, ngwipyaw Madu re ai. Ndai ngwipyaw ai hpe shabyin ai Madu re ai hpe, ndai kaw anhte mu lu ai hku re ai. Sape ni ndai lam hpe sa tsun dan na matu, Mari yan sa wa n ta, wa nna tsun dan ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, ndai gaw ndai mabyin byin ai shaloi, ndai lup kaw sin nga ai sin langa ni hpyen la ni gaw, ndai hpe hkrit kajawng ai hte hkinjawng agyi ni hpe sa tsun dan ai lam hpe tsun lu ai. Sa tsun dan ai shaloi, hkinjawng agyi ni kalang ta ndai gaw hpa galaw ta, zuphpawng hpawng ma ai, da i, zuphpawng hpawng na hpa mahtai lu wa ta, shanhte a mahtai gaw, Yesu hkrung rawt ai lam, shut ai lam, shanhte zuphpawng hpawng ai i. Ndai ni masu ai ngu hkra byin na matu, ndai ni, ndai hpyen la ni hpe gumhpraw law law jaw na, shana aten hta Yesu a sape ni, Yesu a mang hpe lagu la mat ai, ngu hku nna shiga jahten hpe shabra ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Madu Yesu teng sha hkrung rawt ai, rai timung, ndai hpe dai ni hpyen la ni, hpyen ma ni, n re ai hku na galaw hku nna, hkinjawng ni galaw hku nna, ndai hpe shiga n jaw ai hku nna shapoi dat ai lam hpe, na mu lu ai. Chyum laika gaw ka da nga ai. Ndai hku nna, Yuda ni dai ni du hkra ndai hku nna chye nga ma ai, labau hta ka nga ma ai, ka da nga ai, nga na Chyum laika gaw tsun nga ai. Dai ni na aten hta, dai ni anhte yawng chye nga ai. Dai ni Myen mungdan hta, gara tengman ai, gara gaw tara rap ra, gara gaw dinghpring ai lam, gara jaw ai ngu hpe anhte mungdan masha yawng chye nga ai. Rai timung, dai ni hpyen wa gaw, dai ni nhtang de n re ai hku na, dai ni shiga shadam, shiga jatsu, shiga jahten hpe shapoi nga ai. Lai wa sai aten hta Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai aten hta mung, ndai hku rai nga ai. Dai rai majaw, masha ni ung ang ai lam byin ai. Ya ndai gaw mung, sape ni, Magdala Mari ni nan hkrum matup ai rai timung, ndai gaw hkinjawng ni, ndai gaw Roma hpyen la ni shiga jahten kau ya ai. Shiga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe amyu myu hku na, dai ni n kam ai lam ni law law mung ai byin wa ai, ngu hpe, ndai gaw labau hta, mabyin masa hta, Chyum laika hta nan ka da ai sakse ni hpe anhte mu lu ai hku re ai. Dai gaw yu shaloi, sape ni hte hkrum na lam hpe shi tsun ai. Luka laika hta mung tsun ai lam nga ai, Yawhan hta mung tsun ai, Marku hta mung tsun ai, shai ai lam kachyi kachyi nga ai. Rai timung, yawng a hkrung rawt ai lam gaw, teng teng hkrung rawt wa sai lam, Yesu Hkristu gaw teng sha si du hpe dang kau nna hkrung rawt ai lam hpe sakse hkam da hpe mu lu ai hku re ai. Luka laika daw kaba 24 daw kaji 11 gaw yu shaloi, sape ni hpe wa tsun dan ai. Rai timung, nang gaw hpa tsun ai ta nga, sape ni gaw, kasa ni gaw, kasa ni chyawm gaw, shanhte a ga hpe kaman ga zawn nawn nna n kam ya ma ai. Dai ni, Yesu a sape kasa ni rai nga ai, ndai Magdala Mari yan byin ai lam hpe sa tsun dan ai sape ni hpe, hkrum ai Yesu hte hkrum ngut sai, dai hpe sa tsun dan ai, teng teng hkrung rawt sai lam hpe sa tsun dan tim ba naw, ndai kasa ni gaw n kam ai, n kam ai lam hpe anhte mu lu ai, n kam ai na ka da nga ai, n kam ai ngu hpe mu ai. Rai timung, ndai gaw Petru gaw, dai lam na hte kalang ta kagat sa nna, lup de sa yu nga ai, lup de sa sang yu ai. Shaloi, Madu a moi mang shi n mu mat ai majaw, shi mau nga ai, mau nga na shi myit ru yu ai. Madu Yesu shanhte hpe htet da sai. Masum ya ngu na nhtoi hta shi bai hkrung rawt wa na re ai, nanhte hte Galile mung kaw hkrum lu na lam bai tsun ai. Dai rau shi dum ai, rai timung shi mau nga ai, ung ang nga ai lam hpe mu ai. Dai majaw Yesu gaw teng teng hkrung rawt sai, ngu ai lam hpe nang kaw mu lu ai. Dai hta n-ga sape lahkawng hpe, Emau mare lam kaw shadan dan ai, dai kaw hkrum lu ai. Dai gaw ahtan sha re. Rai timung, ndai Emau mare hkrun lam hta, sape lahkawng, kasa lahkawng, shi a Madu Yesu hte hkrum ai lam hpe kaga sape ni hpe bai tsun dan ai shaloi, dai ni mung n kam ma, ya teng na i, nin la i, n kam ai lam, Chyum laika gaw san sha tsun da ai. Yawhan dai wa 20 daw kaji 1 kaw na 18 kaw yu shaloi, ndai gaw mung sakse sakgang hte i, Magdala Mari hte Yesu hte hkrum ai lam, shadan dan ai lam hpe tsun ai. Ndai kaw re yang gaw, daw kaji 18 baw tsun ai nga yang, Yesu hte Magdala Mari hkrum ai shaloi, Magdala Mari gaw Yesu hpe hkap ginshum nna shi hpe nawku na matu sit sa wa, Yesu hpe sa ginshum na matu sit sa wa le, Yesu gaw hpa baw tsun ai ta, daw kaji 17 hta, ngai hpe hkum hkra e, Yesu hpe n hkra hkun ai e, shi hkrung rawt wa sai, ngai hpe hkum hkra e, ta. Ndai gaw ning nga, tsun da lam hpe mu lu ai, chyum mi shai hkat ai. Hpa majaw hkum hkra hkrum na ta? Ndai Magdala Mari gaw Madu Yesu Hkristu re hpe teng teng shi kamsham ai. Dai majaw shi hkra n ra, kam ai, shi Madu re nan shi kam ai. Kam ai majaw shi hpe n hkra hkrum na, ngai hpe hkum hkra e da, ngai hpe hkra n ra ai. Hkum hkra e, nang wa na, sape manang ni hpe tsun dan u, hkrung rawt sai, lam hpe tsun dan u. Dai hpe wa tsun dan ai, rai timung sape ni n kam ai. Ndai kaw na grau nna, dai sape ni hpawng de nga ai nta kata de Yesu dan pru nna, ndai kaw Madu ngai hkrung rawt sai lam hpe shanhte hpe shadan dan ai shaloi, dai shaloi jang mung, sape ni n kam shi ai. Dai rai majaw, daw kaji 27 hta Htawma gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, Madu Yesu hpe n kam ai majaw, na a lata ladawn nna, nye a garep manaw yu u, n kam hkum rai e, kamsham nga u, ngu wu ai. Htawma gaw shi ta hte n jum yu yang n kam ai, n kam ai ngu tsun ai. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a nma ta kaw na hpri gyet ai nma hpe, shi hpe manaw hkun ai, garep hpa na nma hpe manaw hkun ai. Kaja teng sha mung Htawma gaw manaw ai, manaw ai hte kalang ta shi chye mat ai. N kam hkum rai e, kamsham nga u, nga hte maren, Htawma shi Madu Yesu Hkristu a nma hpe hkra ai hte, nye a Madu, nye a Garai, nang rai nga ai, teng teng hkrung rawt sai, ngu ai hpe, shi Madu hpe kamsham ai, manu mana kamsham mat ai, teng teng shi sakse, shi nan jum yu ai, ndai gaw minla n re ai, wenyi n re ai. Hkumhkrang hte nan Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam hpe ndai gaw Htawma shi sakse hkam nga ai. Dai majaw grau kamsham wa ai lam re ai. Dai ni mungkan hta, dai ni anhte a matu Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam, dai ni hkrung rawt laban nhtoi, Easter laban, anhte grai galaw nga ga timung, Chyum mungga kaw nan Yuda ni nan n kam ai law law rai nga ai. Dai gaw shi a sape ni nan pa naw n kam ai. Dai rai majaw Madu Yesu gaw sakse sakgang hte shanhte hpe hkra hkun ai, ahtawk hkun ai, shanhte hte rau hkrum tsup na nga ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw teng teng, teng teng shi hkrung rawt ai, sakse sakgang hte dai ni mungga gaw madun nga re. Dai ni anhte kamsham ai na matu ahkyak ai lam re. Madu Yesu tsun ai, n kam hkum rai it, kamsham nga u. Dai ni anhte kamsham ai hte, dai ni Hkristan nawku hpung ngu gaw, dai ni galu kaba wa ai lam re. Matut na ndai Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe, dai ni sakse hkam na, dai ni anhte matut na Madu a hpung gaw galu kaba wa na matu, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a asak hkrung lam hta ndai ahkyak ai lam rai nga ai. Shaloi ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt wa ai lam hpe yu shaloi, Madu Yesu a hkrung rawt ai a dan ai a majaw, dai ni sape ni a makam masham grau nna ngang kang wa ai lam hpe mu lu ai hku re ai. Yawhan daw ba 20 daw kaji 27 hta, Htawma shi nan jum yu ai, hkra yu ai hte, shi a makam masham gaw mi shi ung ang nga ai. Madu gaw hkrung rawt na nga gaw tsun da ai, rai timung, teng teng gaw mai byin na kun, shi ung ang nga ai lam re. Timung, shi nan gaw Madu Yesu Hkristu a nma hpe hkra ai shaloi, ndai gaw nye a Madu teng teng nan re ai, nye a Garai nga tsun ai, nye a Madu sha n re ai, nye a Garai nan rai nga ai, yin la ai, teng teng hkrung rawt ai lam re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, teng teng hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hpe shanhte ung ang nga lam n nga ra, n nga ra ai. Teng teng hkrung rawt ai lam hpe, dai ni anhte kamsham ai hte, matut nna anhte makam masham ngang kang ai hte hkawm sa wa na, ahkyak ai lam re ai. Lahkawng hta gaw, ahkrung nga ai myit mada shara hpe anhte hkam la lu ai. 1 Petru daw kaba 1 daw kaji 3 kaw na 5 kaw tsun ai, n run n hten ai, awu asin n re ai, n wai n mat ai, sinli wunli hpe hkam la lu ai, htani htana ngu ai chyeju lam hpe tsun ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai a marang e, dai ni anhte htani htana ngu ai chyeju hpe dai ni kamsham ai ni yawng hkra lu la na lam hpe, anhte chye na lu ai hku re ai. Madu Yesu dai hpe jaw ya nga ai. Masum hta gaw, shi a amyu hte maigan amyu ni hpe nhtoi lam madun dan ai. Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, dai ni mungkan masha yawng a matu re ai. Yuda ni a matu sha n re ai, kamsham ai ni a matu sha n re ai, yawng a matu re ai da. Rai timung, kamsham ai ni gaw dai htani htana hkam la lu na lam re ai. Shi gaw yawng a matu, dai ni nhtoi a lam, gara gaw ningsin re ai, nhtoi re ai ngu hpe Madu Yesu Hkristu gaw ginhka dan mat ai, madun dan ai. Dai rai majaw, nhtoi ngu ai Madu Yesu Hkristu nan re ai lam hpe shi gaw htawng madun dan ai lam re ai. Dai ni mungkan hta, dai ni nhtoi a lam hpe adan aleng hku nna chye na hkawn hkrang lu na matu, Madu Yesu gaw hkrung rawt ai hte madun dan ai lam re ai, ngu hpe nang kaw mu lu ai hku re ai. Dai rai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu gaw teng teng hkrung rawt wa sai hpe anhte kamsham ai hte, Madu na anhte a asak hkrung gawm sa lam hta, Madu a sharin achyin ai matsun maroi ga ni hpe anhte myit dum let, matut nna shawng lam de, Hkristu a hpyen ma ni, Hkristu hpe kamsham manoi manat ai hte, mungkan hpe daw jau let, mungkan hpe jahpring ai ni, mungkan hpe nhtoi tai ai ni, anhte byin tai na gaw, anhte ahkyak ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, anhte Madu Yesu Hkristu hta, anhte Madu Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe, anhte hkam la ai hte, anhte kamsham ai hte, Madu hta kunghpan wa ai ni, anhte byin tai wa na ahkyak nga ai re ai. Kasa Pawlu gaw dai majaw, Kolose laika daw kaba 2, daw kaji 6 hte 7 kaw hpa baw tsun ai i nga yang, dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e ahkawm nga mu. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte a hkye la Madu ngu na anhte kamsham ai hte maren, dai hta ngang ngang kang kang hkawm nga na matu re ai, hkawm nga na. Shi hpe kamsham let, shi hte rau ahkawm nga na lam hpe re ai. Madu Yesu kamsham ai, Madu Yesu matsun da ai mungga hpe manat nna hkawm nga na matu re ai, dung nga na matu n re ai, ahkawm nga na da. Dai ni mungkan a n teng n man ai, n rap n ra ai, ningsin sin nga ai shara hta, Madu Yesu ngu ai nhtoi, ndai hkrung rawt Madu a nhtoi hpe lu la na, anhte hkawm nga na re ai. Dai ni Myen mungdan a byin hkrum hkrang ai, nsin chyip mat kata hta, dai ni anhte nhtoi tai let, hkawm nga na, nhtoi tai let, ndai hta kasi kamang madun na, tengman ai lam, tara ai lam, dinghpring ai lam ngu hpe madun let hkawm sa na matu, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe sharin nga ai lam re ai. Shi hta e ru jung nna gaw de na, Madu Yesu Hkristu mungga hta ru jung nna, mungga kaw Madu Yesu matsun ai tengman ai hku nna hkawm sa let, dai ni makam masham na hta ngang ngang hkang hkang tsap nga na hpe, anhte hpe sharin nga ai lam re ai. Dai rai majaw, kamsham ai hte, ndai tengman ai hta tsap nna nhtoi hkum tai let, anhte gaw law htam wa ra ai. Kasa Pawlu gaw dai hpe tsun ai. Anhte a byin hkrum hkra ai makau grup yin ni hta Madu Yesu ngu ai hkrung rawt Madu a nhtoi hkum hpe anhte lu la zawn, ndai nhtoi hkum gaw tengman ai, dinghpring ai hpe madun ai hte, law htam wa na masha law law lanlak, mungkan masha ni yawng, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a marang e mu lu ai ni byin tai na, anhte asak hkrung hkawm sa wa ra ai hpe, dai ni kasa Pawlu gaw Kolose hpung masha ni hpe shadum ai zawn, sharin ai zawn, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni yawng hpe mung shadum sharin na nga ai lam re ai. Roma laika daw kaba 6 daw kaji 13 hta mung tsun da ai. Nanhte a daw shan ni hpe mung, dinghpring ai hpyen hkying shatai nna, Karai Kasang hpe sak ya mu. Dai ni anhte a hkumhkrang, anhte a daw shan ni, anhte a daw shan ngu hkumhkrang myit masin mahkra, anhte a daw shan ni ndai lakung lakap ni mahkra mung, dinghpring ai ngu nna tsap ai hte hpyen hkying shatai na, dinghpring ai hku na hkawm sa let Karai Kasang hpe sak jaw na re ai. Dai ni mungkan a sin mak nga ai lam, Myen mungdan byin hkrum hkram nga ai, n tara ai lam, n teng n man ai lam, nsin sin nga ai lam hta, dai ni hkrung rawt nga ai Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai, dai ni kamsham ai Hkristan hpung masha nang ngai anhte yawng hte gaw, ndai kata hta dinghpring ai ngu nna tsap let, nhtoi hkum tai let, ndai tengman tara rap ra ai hpe madun dan let, Karai Kasang hpe dai hpe sak jaw ai ni, anhte byin tai wa na, ahkyak nga ai lam re ai. Dai gaw, dai Madu a myit ra ai lam rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni hkungrawt nga ai, hkungrawt laban nhtoi hta, anhte Madu Yesu Hkristu a hkungrawt ai chyeju hkam la ai hte maren, ndai hkungrawt Madu a nhtoi hkum ni anhte tai let, dai ni sin mak nga ai shara hta, anhte nhtoi hkum tai let, anhte a dingman ai, dinghpring ai ngu ai hpe, anhte a hpyen hkying shatai nna, Karai Kasang hpe anhte a lakung lakap, anhte a daw shan ni hpe sak jaw ai hte, Karai Kasang hpung shingkang shadan jahkung lu ai ni, ndai byin tai sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi hte htawn tsun n-gun jaw ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga law. Hpung shingkang arawng sadang, chyeju hte hkum tsup kup nna, anhte hpe tsawra ai hte rai rawng ai lam lama mi mung n nga hkra, up bawk sin makawp maga shaman chyeju jaw ya n chyen ai, hpan Madu, chyeju Madu, asak daju Karai Kasang wa e, na chyeju wa jaw ai, dai ni, chyoi pra ban sa laban manap hta mung, na mying nsang hpe gang shakawn let, na lagaw nhpang de hpyi nem sit shang nna, chyeju ahkaw ahkang hkam la lu majaw mung, na chyeju hpe shakawn ai. Rai timung, anhte na man e ra rawng gawng kya ai, shut hpyit tawt la ai, yubak mara law law lu ai ni mung re, dum nga ninglen e shut ai, n dum shani shut ai, dai zawn e yubak mara mahkra hpe matsan dum ai myit de rawt dat yang seng kau ya rit ngu na, shawng nnan hpyi nem tawngban nga ga ai re. Karai Kasang wa e, Bethela buga hpung hpe na mying nsang hta nang gawde da nna, buga hpung galu kaba ringchying gan kau wa hkra nang shaman ya majaw mung chyeju dum ai. Buga hpung hpe woi awn nga ai, anhte buga hpung a hpung up sara ni, hpung sara sarama ni, yawng a ntsa mung buga hpung masha ji nban yawng hpe, tsit lele udat shara ngwi ai hka kau de woi sa wa lu na chyeju ni mung jaw bang ya rit. Dai hte maren, ya buga hpung hta e ra kaji ra kaba magam bungli ni hpe lit la nga ai hpungtau ni hte e, buga hpung kawngsi, EC ningbaw amu madu hte malawm ni, dap kawmati hpaw awn hte malawm ni, yawng a ntsa mung nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Hpung masha ji nban yawng a ntsa mung nang wa bawk sin ya rit. Ya, nawku jawng kaw e, anhte nawku htingnu hta, nawku daw jau lam hpe n lu galaw ai, ndai COVID-19 ngu ai ana jaw ai ya laning mi jan wa sai re. Rai timung, nang wa de htinglu htinglai rai na ndai ganghkau hku nna, nawku daw jau lamang hpe galaw la lu majaw mung chyeju dum ai. Matut na anhte ndai nawku htingnu hta wu wu di di rai na, bai nawku daw jau lu ai chyeju ahkaw ahkang mung, anhte ntsa matut na naw jaw bang ya rit ngu na mung, nang wa kaw akyu hpyi ai. Buga hpung hta shanu shingbyi nga ai anhte buga hpung masha ji nban yawng a asak hkrung hkawm sa tsun shaga, galaw kun hpai magam bungli ni mahkra hta mung nang wa shaman ya rit. Le ma kaji kaw na asak ukut gu ten du hkra rai nga ai anhte hpung masha ni yawng a nga pra asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta rai tim nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Ya ten hta anhte Myen mungdan hta e ndai mu ahkang aya kashun ai hku nna, baruk barak rai na mungdan hta n ru n ra re ni byin hkrum hkra nga ai re. Ndai lam hta rai tim nang wa lam woi ningshawng tai ya rit. Tara rap ra ai asuya ngwi pyaw ai mungdan gawde lu na chyeju ni mung matut na jaw bang ya rit. Anhte mungdan hpe up hkang hparan hpareng sa wa na ni mung, mung masha ni a akyu hpe shawng lam tawn rai na, tara rap ra ai asuya byin tai wa lu na chyeju ahkaw ahkang mung, anhte ntsa matut na jaw bang ya rit, rai ta, ndai ten hta mung, anhte hpung masha ni hku nna mung, hkru du zawn hpaji rawng let, lapu zawn tsai banya hte anhte hkawm sa lu na chyeju ni mung anhte ntsa jaw bang ya rit, rai na, anhte buga hpung hta e shanu shingbyi nga ai hpung masha ni hta shang n-ga, mungkan ting hta chyam bra nga ai anhte hpung masha ni yawng a ntsa mung nang wa shaman ya rit. IDP camp na hpyen yen hpyen hprawng ni mung, nang wa bawk sin makawp maga ya rit. Myit kaji karen re lam ni n hkrum n hkra ai sha, tinang a buga ginra de mung, kabu gara bai wa lu u ga, grau nna anhte Jinghpaw mungdaw mungdan, awm dawm ahkaw ahkang hkam la lu let, federal state hku nna tsap sa wa lu na chyeju anhte ntsa mung jaw bang ya rit. Ndai lam ni hta mung anhte shanglawm let, anhte a kamhpa daju ni rai nga ai, anhte KIO KIA asuya ni ntsa rai timung, ndai lam hta e shanhte hku nna mung atsawm sha rai nna, seng ang ai, man ang ai magam lit ni hpe gun hpai sa wa lu mu ga, nang wa shaman ya rit. Karai Kasang wa e ya ndai hkrung rawt wa ai Easter laban bat hta rai timung, nang wa anhte hte rau lawm ya rit. Du na dep da aten hta mung anhte arau sha rai na, nang wa hpe jawm nawku daw jau lu na, chyeju ahkaw ahkang ni mung jaw bang ya rit. Dai ni na la na mungga ntsa mung nang wa shaman ya rit. Hkam la na anhte yawng a ntsa mung, madat shalai kaw n re ai sha hta la hkan nang hkan sa lu u ga, anhte hpyi ai lam ni, n hkum tsup n ging dan na re, mahkra hpe jahkum tsup shaging shadan ya lu ai, dai Madu Yesu mying masang hta akyu ra hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Karai Kasang a chyeju hte e, April shata de anhte bai du lu saga ai, dai majaw, ndai shata hta shangai nhtoi, laju hkrum ai ni a matu laksan kyu hpyi la ai lam hpe shawng, anhte kalang bai jawm galaw ga. Hpanda Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ngwipyaw ai kabu gara hkying ten ladaw anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Madu a bawsin makawp maga lanu lahku wai chyeju hta e, 2021 ning shaning hta angwi apyaw anhte hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai, shata man masum hpe tawt lai lu saga ai re. Ya shata man mali de anhte du lu saga ai, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Ya dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta grau nna hkrung rawt ai masat laban mung re. Wa Karai Kasang e, dai Madu gaw anhte a matu si hkam nna hkrung rawt wa sai. Kabu gara mai ai shani nhtoi hta, ndai April shata laman shangai nhtoi laju wa hkrum ai kashu kasha ni hpe mung anhte myit dum ga ai. Ndai April shata hta e, shangai nhtoi laju wa hkrum ai Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai hpe Madu mada mara ya rit. Makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Madu a bawsin lam woi chyeju hta asak laning mi kaba jat lu sai. Grau nna chye chyang ai myit nyan jat nna, nang Madu hpe hkrit hkungga tsawra ai lam hta mung jat galu kaba wa lu mu ga. Langai hte langai hpe Madu mada mara makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Wa kaw akyu ara hpyen ai ap nawng nga ga ai law, Madu lam madun la myit. Wa Karai Kasang e, ya yang na mung masa baruk bashuk re ai kata hta hkrit tsang ra ai, zinli zindam kata hta anhte nga nga ga ai rai timung, ndai shata hta shangai nhtoi gu ai hpunau ni langai hte langai hpe Madu mada mara makawp maga lanu lahku nna, matut na shanhte hkawm sa na shawng lam mahkra hta rai timung, Madu makawp ninggang tai ya rit. Lam shagu hta Madu lanu lahku chyeju jaw myit. Langai hte langai hta ra nga ai chyeju wunli mung, Madu kahtap nna shaman ya myit law. Asak kung kaba wa ai zawn, Madu hpe hkrit hkungga tsawra ai lam hta mung grau kung kaba wa let, Madu tsawra awng sharawng ai hku matut na hkawm sa asak hkrung lu na chyeju mung, langai hte langai hpe Madu kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku let, lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga. Ndai shata, ndai shangai nhtoi kaw na du na hkying ten ladaw law law hta rai timung, langai hte langai hpe Madu matut nna makawp maga lanu lahku lam madun let, ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bawsin lanu lahku lam woi ai Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let kyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte anhte a lam woi wa, anhte a yubak a matu mara zinli zindam, tsinyam zindam hkrum nna, wudang ntsa e jen si hkap ai hte, bai hkrung rawt wa nhtawm, asak hkrung lam ningnan de anhte hpe woi wa ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte a yubak mara hte maren anhte hpe n tai ai sha, dai Kasha a marang e hkye hkrang la ai chyeju hkam la lu u ga matu, Kasha shingtai hpe shangun dat nhtawm, anhte a yubak a matu mara, tsinyam tsindam jahkrum, wudang ntsa e jen si hkam let si ai kaw na bai jahkrung sharawt la lu ai hpan da ai Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, Madu hpe rau sha nawku daw jau nga Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, hkrung rawt wa sai dai Madu hpe, tinang a Madu hku yin la kamsham, nna, manoi manat sak hkrung hkawm sa nga ai Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai ntsa ai mung dai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.